Hello everyone, my name is Ridhima Makasere, and in today's session we will be covering up two chapters, that is the living world and biological classification. So before that, just go to this scientist page, and you should know the name of the scientist. That is Ernst Mayr, and he was also called the Darwin of the 20th century. Many a times this is asked in MCQs, so you should be thorough with this. Okay, now beginning of the first chapter, that is the living world. Living world is a very short chapter and most of the portion is deducted, so nothing much is there in living world. I'll be very specific. First of all, the main question is the number of species that are known and described is between 1.7 to 1.8 million. This data is as it is asked in the exam, so you should be thorough with this. Next is generalized nomenclature or standardized nomenclature. Now, suppose a fruit, mango. It is called amba in Marathi, aam in Hindi, and mango in English. And if you go to other parts of the world, in their language, the same fruit is named differently. Obviously, it is not possible for us to know all the names. So, therefore, a standardized nomenclature system, a scientific name, is given to the particular fruit. So, this system is called as binomial nomenclature. This was given by Carolus Linnaeus. Now, why binomial? Because it has two names. The first name is the generic name and the second name is specific epithet. For plants, the scientific name is given by ICBA, International Code for Botanical Nomenclature. The full form is AST. And for animals, it is ICZN. Okay. Now, there are few rules for writing the biological name. First rule is that biological names are generally Latin language derived. Why Latin language? Now, basically, Latin language is a dead language. That is, the language is not used anymore. So, therefore, there is almost nil probability of this language getting changed. So, the name is derived from Latin language. And when it is written in italics. Now, the first name is the generic name and it is written in capital letters. And the second name is the species name and it is written in small letters. Take the example of Mangifera indica. First letter is the genus, capital letters. Second is the name of the species, written in small letters. Next rule is that when the biological name is handwritten, it should be separately underlined. Mangifera indica. If I'm handwriting it, I should underline it separately. And if typed, then it should be Latin italics, typed in italics font. Now, what are the MCQs asked here? They will give the name of a specific biological nomenclature they will give, and ते असं करू शकतात की मॅन्जिफेराचा एम छोटा काढू शकतात, अदरवाइज इंडिकाचा आय मोठा काढू शकतात, टुगेदर अंडरलाईन असू शकतो, सेपरेटली अंडरलाईन असू शकतो, एनीथिंग दे कॅन गिव अँड दे विल आस्क दॅट whether which of the following is the correct nomenclature. So you should identify it. Now you go in the forest, you characteristic a specific species. Suppose काहीतरी भेटलं तुम्हाला, तुम्ही त्याचे characters note down केले, then you identify it, then you classify it, and then you nomenclate it, and then you add it in a particular group. This group is called as taxa. The process of classification is known as taxonomy. Now, taxonomy ला वेगळे classes असतात. And each classes or each rank is called as taxa. ह्याच taxaला जर ascending order मध्ये जर place केलं, then that is called as taxonomic hierarchy. Okay. The main important statement is characterization, identification, classification, nomenclature are the process or are the steps of the taxonomy asked in MCQ. Now, systematics आणि taxonomy मध्ये difference एवढाच की systematic मध्ये phylogenetic किंवा evolutionary relationship consider केलेले जातात. Now, taxonomic category. So now I'll show you this. Species हे सगळे जे आहे किंगडम स्पीशीज वगैरे हे एक रँक आहे, एक क्लास आहे. ह्याला आपण
असेंडिंग ऑर्डर मध्ये लावलं, दिस बिकम्स अ टॅक्सोनॉमिक हायरार्की. नाव स्पीशीज इज द बेसिक, दी सगळ्यात खालची लेवल. त्यानंतर जीनस, फॅमिली आणि सो ऑन. रिमेंबर कसं करायचं. एक निमॉनिक आहे, तर निमॉनिक इज कीप पॉट्स क्लीन ऑफ फॅमिली गेट्स सिक. सगळ्यांच्या फर्स्ट लेटर मधून निमॉनिक केलेलं आहे, तसं तुम्ही लक्षात ठेवू शकता. ह्याच्यामध्ये ऍज सच लर्न करण्यासारखं काही नाहीये. स्पीसीज मध्ये स्पीसीज सगळ्यात बेसिक लेवल आहे. तर स्पीशीज मध्ये यू शुड ओनली नो द नेम्स ऑर द एक्झाम्पल. सोलॅनम नायग्रम, सोलॅनम ट्युबरसम, त्याला पटॅटो म्हणतात, नायग्रमला ब्लॅकबेरी म्हणतात. हे एमसीक्यू मध्ये विचारतात. आणि मेलॉजिनाला ब्रिंजल म्हणतात. हे एक्झाम्पल्स माहित असले पाहिजे. ऑर्डर, फायलम वगैरे. इन केस ऑफ प्लांट्स डिव्हिजन म्हणतात, इन केस ऑफ एनिमल्स फायलम म्हणतात. आता द मोस्ट इम्पॉर्टंट स्टेटमेंट, as we go higher from species to kingdom, the number of common characteristics goes on decrease. स्पीशीज मध्ये कॉमन कॅरेक्टरिस्टिक्स सगळ्यात जास्त जाणार. जसे जसे वरती जाणार किंगडम पर्यंत, तसे तसे कॉमन कॅरेक्टरिस्टिक्स कमी होत जाणार. हे एमसीक्यू ला विचारतात. ठीक आहे. आता दिस इज द टेबल विच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. त्याचे सगळे एक्झाम्पल्स ऍज इट इज एमसीक्यू ला विचारतात. मॅन, हाऊसफ्लाय, मँगो आणि वीटचं ठीक आहे. सो दिस शुड बी ऑन द टिप ऑफ युअर टंग. फॅमिली मध्ये इफ यू नोटिस लास्ट मध्ये सगळं एई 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 येतं. जिथं पण लास्ट मध्ये एई येतं दॅट इज युअर फॅमिली. आणि हा, आणि ऑर्डर इफ यू नोटिस इन ऑर्डर तर सगळ्यामध्ये हे येतं सीईएई सीएई, सोलॅनॅसी वगैरे. सो तसं तुम्ही लक्षात ठेवू शकता. दिस इज ऑल अबाउट लिव्हिंग वर्ल्ड. लिव्हिंग वर्ल्ड मध्ये जास्त काहीच नाही.